زوج فلاون هذا كاع ندانو اكري حياثن ديك السيقار السهرة في اللام تغنيها يوم تخدم la guitare normalement تخدم على quart de ton, accordage standard. Elle n'est pas trop compliquée, donc c'est une bonne chanson pour les débutants. Donc on va faire comme d'habitude, et ainsi de suite. Allez, c'est parti. Voilà, نعاود déjà la partie كي تمزوروث لك تكوماسيت troisième fil, deuxième case بدي direct على خذا قفله. Encore une fois. Avec un rythme normal. Voilà, on va dire le. Fuite dans le vide. Bon, j'ai arrêté de voir déjà de mais pareil, je vais refaire tout ça. Donc encore une fois, du début jusqu'à la fin.